casi todos, ¿verdad? Lo bueno que es en dirección contraria y no por donde vamos nosotros. Porque si no, sí se hace el caos también de los dos lados. Ya me enteré, soy el malo y todo el mundo te cree. Estás conforme de que ya no me ves, o feliz en otro lado.
Show. Hazte para allá, papi. Ah, me hubiera quedado allá. Yo confío en ti.